Praise the Lord. Aleluia. Ia le Atua lenei taeao. Ia, faatalofa atu ma ofo atu i lenei taeao fou ma le taeao ua toe faaopoopo foi e le Atua se isi foi malosi mo i tatou. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, le Alii o le Toetua, le Alii o le Ola, e faafeiloai ma ofoofa atu i le paia ma le mamalu o le tino o Keriso i lenei taeao. Ia, o uo foi ma e masani i luga o le tatou polokalame, ia, e faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. O fea lava se tuluiga o le lalolagi o lo o e maua mai ai le tatou polokalame, ia, o se vaipanoa foi, afai foi se vaega o lo o e maua mai ai le tatou polokalame i lenei taeao, ia, e faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu. O le suafa lava lea ua faapena ona tatou lelei ai ma le Atua. O le suafa lava lea o Iesu ua mafai ai foi ona tatou fesootai, ia, ma tatou aiga. Amene. Ona o le suafa lea, o le suafa fai mai e silisili i suafa uma lava. E leai lava se isi suafa i luga o le lagi ma lalo ifo o le lalolagi, ia, e taua e pei o le suafa o Iesu Keriso. Me o le suafa e sili, e toatutuli ai o tulivae uma, e tautau e laulaufaiva uma le paia ma le mamalu o le suafa lea. O le suafa e tulolo i ai mea uma, o le suafa e ifo i ai mea uma, o le suafa e tautau e laulaufaiva uma, o le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, a o lenei taeao e toe faatalofa atu ma toe ofo atu. Malo le folau, malo foi le soifua manuia, malo foi le tauatai ma le faatoatoa i feau ma galuega. Ia ua totofi ai tatou e le Atua o tatou i ai i lenei lalolagi e le tumau. Nei la taeao e faapena ona faamalo ma faafetai atu foi, ia, i e foi na muai asaina foi lenei taeao e ala foi i le faamalosi, ia, aemaise foi se upu e toe timai ai le tatou aiga, ia, aua lava feau ma galuega ua totofi ai tatou tatou te galulue ai. Ae manatu lau polokalame i le taeao lenei, ia, o le a tatou o i sina faasoa foi e faapena ona logologo puialii pea tatou i le upu a le Atua, aua o le mau a le Afioga a le Atua, e tupu lava lo tatou faatuatua i le taulogologo. O le a le mea e tatau ona taulogologo? Taulogologo le upu a le Atua. Amene. E ao ona tatou taulogologoina le upu a le Atua, ia ma tatou tuutuutaliga aemaise foi o le tatou faamalosi, ina ia faamalosia i tatou, ia ma faapena ona faalototeleina i tatou, a o tatou i ai pea i le folauga ia ma faigata o lo o tatou ui ai. E leai so tatou mapusaga i le lalolagi lenei. Pei foi ona avatu foi so ta ita lagona i le taimi o tatou polokalame, e le toe i ai se kali i le lalolagi. Amene. I le toe fiu e sue i le lalolagi se kali e maua ai ou faafitauli, ua leai se mea. Na o faigata ma fita ia ua amata ona tatou face i le taimi lenei, ma faasagasaga i ai tatou i le taimi lenei. Ia, a o ai la le tatou toomaga? Tatou te sulu lava i le Atua, o Ia lava lo tatou toomaga i mea uma. O Ia o le Atua e fesoasoaniina i tatou, o le a lo tatou vaivai ma lo tatou faatauvaa, e agalelei lava le Atua ia te i tatou i mea uma tatou te i ai. Ua leai se kali i le lalolagi. Ua e fiu e saili i le lalolagi po o fea se tuluiga o le lalolagi e te saili ai le manaoga na e te manao ai, e leai se kali e maua. Ae ua na o le Atua, ua na o Iesu le tali o mea uma o lo o tatou ui ai. Pe tatou te ui i le vanu, pe tatou te ae i le mauga, e i ai lava le Atua faatasi ma oe i mea uma tatou te i ai. A o le taeao lenei, ia, faatalofa atu foi i le tatou aiga ua agai mai luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faamalo ma faafetai atu, malo onosai. Malo foi le tauatai, aemaise lava o lou faafofogaina foi o tatou polokalame, ia ma lou auai mai luga o le tatou polokalame. O lou auai ma sau komeni e aumai, e fai foi lea ma faasiligamalosi, aemaise foi, ia e fai foi lea ma e piola ai foi le loto o le failauga, ia ma faapena ona faamalosia ai pea e ala i le upu a le Atua. Ia, o lenei la taeao, ia faatalofa atu ai ma ofoofa atu i le tatou aiga ua agai mai lenei taeao, faletua ia Ropeta Pele Masina, malo faafetai, viia le Atua, faamanuia le Alii i le agai mai, ia ma nisi o le tatou aiga ua agai mai i le taeao lenei. A o se faamalosi lea mai le Afioga Paia a le Atua e faapena ona tatou mafaufau ma o tatou manatunatu i ai. Ona o lea e i ai le faamoemoega o tatou le kerisiano. Amene. E pei lava ona talanoa atu foi ia te i tatou i le tele o polokalame, o le a le faamoemoe o lo o e faamoemoe i ai? E le fai mo tatou le lalolagi lenei. E i ai le faamoemoega o le kerisiano o la e loloma mai. So o se mea e i ai se fuafuaga a se aiga, e i ai le faamoemoe e taulai uma foi i ai mafaufauga ma lagona o tagata ina ia tini ma taulau le faamoemoe. E faapena foi la le faamoemoe lea ua tatou agai atu i ai. Ua uma foi la ona fofola po ua aumai e le Atua le faamoemoega lea mo i tatou. O le a? O le aso o le faamasinoga. Amene. E tatou te o ai i ma o e fai lava le mea e loto ai le tagata ma le mea e agai agai ai le tagata, a ia o tatou iloa, e i ai le aso o le faamasinoga a le Atua mo i tatou. Amene. Po o le a foi lo tatou fiafia i le lalolagi ma mea ia tatou te i ai i le taimi nei, so one day, e i ai le aso e te tu ai ma ou tu ai i luma o le nofoa faamasino o le Atua, ma faamasinoina i tatou e tusa ma mea sa tatou faia i le soifuaga lenei. Amen. Aisea? E le fai mo tatou le lalolagi lenei. E le mo oe le lalolagi lenei. E i ai le taimi e, e i ai le taimi e ke maliu ai, e i ai foi le taimi e ke oti ai. Ae o le autū ma le faamoemoega o le tatou polokalame e pei ona avatu ai mo le tatou polokalame faasolo o lenei tausaga, tapena ma sauni so o se taimi. Amene. A e alu le taavale e te tapena, aisea? E te le iloa pe te toe foi mai po o le alu atu e te alu atu ai. Amen. Ona o le tele o faalavelave ua tutupu ma mea ua aliali mai i le taimi lenei, ua maumau ai soifua ma ola o tagata. A o le fesili la, ua tapena la lea tagata ua maliu faafuasei i le faalavelave? Amen. Po o faapea ua ou alu i le taavale, alu atu le taavale lavea ou oti ai, o le fesili, ua ou tapena? Amen. Ua tatou te le iloa le taimi e te le iloa le isi 2 minute po o le isi sekone lea o lou soifua ma lou ola, tatou te le iloa. Ae pei o le auga ma le faamoemoe o le tatou faasoa i le taeao lenei, ia tatou tapena i vaega uma o le soifua mo tatou tagata o lo o i ai i le taimi lenei. Aua ne i faasamasamanoa o tatou manatu ma o tatou lagona i le tatou tapenaga. Aisea? Ona o lea ua uma ona tamau le Afioga a le Atua. O lea foi ua uma ona fofola mai i auauna a le Atua i totonu o Lana Afioga Paia. So o le aso tele la lea o le Atua, o lea e focus uma agai i ai le au kerisiano, taatia tagata e le talitonu i le mea lea. Amene. A o oe o le kerisiano ma i tatou o tagata ua talia Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola, o le tatou faamoemoega lea po o le sini autu lea, aua o le fesili, o le a le aoga ma le pogai e ala ai ona fai a tatou faigalotu? Talofa atu i lau susuga Jay, Jimmy Brown Viliamu, faafetai mafuta mai lenei taeao, viia le Alii. A o lea pei ou te faasoa atu ia te oe i le taeao lenei, afai la e leai se faamoemoega o le kerisiano i le olaga lenei e te soifua ma ou ola ai, o le a la le aoga e ala ai ona fai a tatou faigalotu ma mea ia tatou te o agai i ai ma fai a tatou mea i totonu o le Ekalesia? Aisea? E i ai le faamoemoega o oe. E i ai lou faamoemoega. Ona o mea o le lalolagi nei, pei foi ona ou talanoa ia te oe, fai mai le aposetolo o Paulo, afai tatou te faamoemoe i mea o le lalolagi lenei, ua sili la, ua sili lo tatou malaia i tagata uma. Aisea? E le fai le lalolagi mo tatou. Amene. E le mo le lalolagi mo tatou. Ua uma ona tapenaina e le Atua, ma ua uma ona fofola uma mai e le Atua mea uma ia te i tatou. Ua leai lava se mea o toe totoe i le lagi, ua aumai uma lava mo oe ma au. Aisea? Ona o le naunautaiga o le Atua ma le faamoemoega o le fatu o le Atua, o oe, o au. Ina ia ta saofaga atu la i le manuia lea, ma taulufale atu i le ola e faavavau, ma le manuia ua uma ona tapenaina e le Atua mo oe ma au. O le fatu atoa lena o le Alii. Aisea? O le mafuaaga foi lena na ala ai ona afio mai Iesu, na ala ai foi ona aumai e le Atua Lona Alo e avatu oe ma saili au. Se i a? Se i toe faafoi lava tatou i le mea la e finagalo ai le Atua. Amene. Ae o le sini ma le autu o le tatou mataupu, ia e tapena ma ia tatou sauni i so o se taimi. E le faapea na ona e tapena i le faamasinoga a le Atua, a ia e tapena i le taimi e te alu ai ma le taimi e te fea lava le mea e te agai ai, ia e tapena i vaega uma na. Ma tatou tapena i vaega uma ia. Aisea? Loga e kako ke le malamalama pe kako ke o atu kako feoki i le mea la e kako ke o i ai. Ua le teleaga o mea ia ua ka vaai atu nei i ai. O faalavelave tutupu mai lea mea, o mea tutupu mai lea vaega o le lalolagi. Ae o le fesili a le failauga i le taeao nei, faamata e tutupu ae mea ia ua tatou tapena? Amene. Faamata ua tutupu ae mea ia, mea ia tutupu i le lalolagi, a ua tapena i tatou. O le tapenaga faaleagaga, ina ia tapena ai tatou i so o se vaega tatou te o agai ai, ia mautinoa ma ia tatou iloa, ua uma ona tapenaina i tatou, o le a la le taimi e oti ai le tagata? Po o le a le taimi e alu ai le tagata? O le a foi le taimi o faapena ona valaau mai ai le Alii e alu, a ua, a o le a le mea la ua i ai? Ua uma ona, ua uma ona tapena ma sauni. Amene. Toatele o isi faalavelave e tutupu, e feoti i luga o taavale ona o a? Ua e silafia. Fualaau faasaina. Oti ona o le pia. Oti ona o vaega na. O le fesili la, o tapena la lea tagata ua alu ua oti faapea? Amene. Aleluia. O le tapenaga la lea e lako manaia i luma o le Atua. E alu aoga i luma o le Alii. Amen. A la e taoto le Afioga a le Atua. O lo o faapea mai le aposetolo Paulo, o e fai mea faapea, e le fai le Malo o le Atua mo latou a tofi. Amene. E tele o fiafiaga ma mea e agai ai, e tele na feoti ai tagata. A o le fesili la, ua tapena la i le mea lea e agai ai? Ua tatou, ua tapena lea tagata po ua tapena tatou i le faamoemoe lea tatou te agai ai? E faailoga fesili. Amene. Ae o lo o tamau le Afioga a le Atua. Tapena ma sauni, so o se taimi. So o se taimi ia. Le a le taimi o lou ulufafo ma lou ulufale, pe ke alu ke faigaluega, pe ke alu fea lava, pe ke taalo fea lava le mea ke agai ai, pe ke tafao. Ia e alu tapena. Amene. Ia o tatou o tapena. Amen. Tatou o tapena. Tapena. Sauni. Tatalo. Matala. Aisea? Lale ae, lale ae le kuaunoaina i tatou e le tiapolo la le matua sau ailoga malosi e sau e a? E leai lava se misioga na le sau ai. Pau lava le mea le manao ai le tiapolo ia oe, na le fia, na le, na le fia complete le misioga lea e sau ai, uma. Pau lava le mea la e sau ai le Satani na le faa, na le, na le sau ai ina ia fasioki. Pau lava le mea le manao ai e Satani, ia e oki. Ma tatou feoki. Uma loa. Leai lava se isi mea. Ae vaai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae faitau i le vaega o le Tusi Paia, e leai se mea e le o faataoto mai ai e le Atua, po o auauna a le Alii ua e ua galulue, ua e ua galue i ai le Agaga Paia o le Atua. O lea ua uma ona taatia mai totonu o le Tusi o le Tusi Paia, vaega uma e tatau ona tatou a, e tatau ona tatou usitai agai i ai. Amene. E tatau ona tatou faalogo agai i ai. Amen. Ona o le aso lea tatou te agai atu i ai, sole, e kalokalo isi tagata ia vave ona oo mai le aso. A o ke fai atu ia te oe, e le faigofie, e le taoto le Afioga a le Atua. E le o se aso faigofie, o le aso poisa. Amene. O le tusi la lea la tatou, lea la faamalosi i le taeao lenei, le Tanielu lona mataupu 12, I le tafeaga a Iuta, a foi lea, a sa Iuta i totonu o le Malo o Papelonia, o le isi lea tagata na galue i ai le Atua, ma faaali i ai le Atua, e uiga i mea o le a oo mai tausaga amuli, po o tausaga e gata ai, po o le vaitau ua tatou i ai. O isi la ia polokalame a le Atua na fai ia Tanielu, lea ua matua confirm ma faa, ma faamalamalamaina i luma o le Tusi o Faaaliga, e ala i le tusi e ala i le faaaliga na ave ia Ioane i le motu o Patamo. Amene. A o le isi la ea vaega ou te fia talanoa ia te oe le aiga i lenei taeao, o le isi lea vaega o le, o le tusi lea a Tanielu mataupu e 12, o lo o faapea mai ai, o puapuaga ma ona po e gata mai ai. Vaai, na faaali lava la le Atua ia Tanielu i le tafeaga i totonu o Papelonia. Amene. I mea o le a tutupu i tausaga amuli po o aso e gata ai, lea ua e soifua ma o tatou ola ai i taimi lenei. Amene. Lea na faapea mai ai le tusi, O ona po foi ia e tulai ai Mekaeli, o le alii sili, o le na tulai ona o tagata o lou nuu. E oo mai foi i aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu. Ua oo ia lava aso, O ona po foi ia e laveaina ai ou tagata, o i latou uma o e ua tusia i le tusi. Amene. O lea la ua faapena ona faaali ia Tanielu le mea lea. Fai mai lea o le upu a Tanielu i lana tusi lea fai mai, o ona po foi ia e tulai ai Mikaeli. O Mikaeli o le agelu tau, po o le alii sili. O ia lea o le agelu tau a le Atua, e faapena ona, e pei foi lele o le tala foi lea a Tanielu lea na tatalo ai Tanielu. Ae ina ua aumai le tali a le tatalo a Tanielu, ae faalavelave ai ai agaga faalavelave. O le agelu la lea na sau tau ma agaga ia, faatoa sau loa le tali a tatalo a Tanielu. A lea la ua oo mai le tusi lea a Tanielu, fai mai, o po la ia o le puapuaga, po o po ia, po o ona po ia o aso segatai, e tulai ai loa Mikaeli e a? Fai mai e tulai ai loa e a? E puipui tagata o lona nuu, po o tagata o le nuu o Isaraelu. Amene. Ae le gata i ina fai mai, e oo mai foi i aso vale, e leai sona tusa talu ona faatoa tupu o nuu, ua oo ia lava aso ona po foi ia, e laveaina ai ou tagata o i latou uma o e ua tusia le tusi. Amene. Aleluia. O le a le talanoa mai a le O le a le talanoa mai a Tanielu iā tatou i le taeao lenei? Amene. Fai mai Tanielu, o ona po ia e oo mai ai aso vale, e leai sona tusa, e pei faatoa fai o nuu. Amene. O lona uiga, a e mafaufau la i ai i le faamatalaga po o le upu a Tanielu lea e aumai i i, o le matua matautia o le aso o le Alii. E le faigofie. A lea ua tulai ai Mikaeli, o le mafuaaga pe aisea? Tulai, tulai Mikaeli e puipui ona tagata. E le gata i lena ae fai mai foi, fai mai foi Tanielu, e laveaina ai ou tagata, o i latou uma o e ua tusia i le tusi. O le a le tusi lea e aumai i i? O le a le tusi lea e faamamafa mai e le perofeta o Tanielu i? O le tusi o le ola. Amene. E pei lava ona ou talanoa ia te oe ma ou faa ma, ma talatalanoa atu foi lele i le tatou aiga, e i ai le agelu na e leoleoa oe. Amene. E i ai lau agelu na e te lua o. Amen. E i ai le agelu na e faatasi ma oe i mea e te alu agai ai. Mea na e tele na le afaina ai oe ma le aisea, o la e i ai lau agelu e puipuia oe. A lea e fai mai i le tala lea, ua tulai Mikaeli o ia o le agelu po o ia o le alii sili. E le gata na puipui ona tagata, ae puipui tagata ma laveaina i latou uma o e ua tusia o latou igoa i le tusi. O le a le tusi lea? O le tusi o le ola. Amene. Aua a e alu le tusi a i le Faaaliga e 20, ta Faaaliga e 20, o lo o i ai le tala i ina i le Faaaliga e 20. Amene. Sue ai lau tusi i le mataupu e 20. I le faaaliga lea na ave e le agelu iā Ioane, i le mataupu e 20 lea e faapea mai ai, Ua fusifusia Satani i tausaga e 1,000. Lea la e faapea mai le fuaiupu lea, Faaaliga e 20 fuaiupu e 11 i lalo 15. Fai mai, na aʻu loa foi le nofoalii, o ai ona le upu lea? O Ioane. O Ioane le, le aposetolo. Fai mai Ioane, o mea la ia na iloa Ioane i le taimi ina ua ua oo mai le mataupu lea e 20, fai mai lea Ioane, na aʻu loa foi le nofoalii tele e sinasina, ma leo tietie ai, ua sosola ese le lalolagi ma le lagi i ona luma, e le iloa foi se mea e tu ai laua. Vaai la i ai le faaupuga lea Ioane. Fai mai Ioane, na ou iloa atu le nofoalii sinasina, ma le tagata o lo o tietie ai, fai mai, ua sosola ese le lalolagi ma le lagi, le lalolagi lea e i ai i le taimi lenei lea e te i ai, ma le lagi lea e te silasila atu ai i luga, mai o le aso lea fai mai Ioane, ua na tilotilo atu, ua le iloa po o fea le mea ua oo i ai mea ia. Ua leai se mea ua vaai atu i ai. Pau o le vaaiga lea e tulimatai e Ioane, o le nofoalii ma le o tietie ai. Amene. Fai mai laia lea, Amen. Na aʻu loa foi o e ua oti, o tagata nuu atoa ma alii, o tutū i luma o le Atua, ona fofola lea o tusi, ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e ua oti i mea ua tusia i tusi, e tusa ma a latou amio. Fai mai Fuaiupu 13, Ua avea foi e le sami e na oti sa i ai, ua avea foi e le oti ma Seoli e na oti sa i ai, E taitasi foi i latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Fai mai le Fuaiupu 14, ua lafoaiina foi le oti ma Seoli i le lepa afi. O le oti faalua lea. Fai mai loa ma le Fuaiupu 15, ai se tasi ua iloa ua le tusia le tusi le ola, ua lafoaiina lea i le lepa afi. Amene. Ia, o le upu lena a le Afioga a le Atua, ma o le faaaliga lea na ave ia Ioane i le motu o Patamo. Ae pei o lea e aumai i le tusi a Tanielu, o lea e faapea mai ai Tanielu i le fuaiupu e 2, e toatele foi e momoe i le efuefu o le eleele, latou te ala mai, o isi i le ola e faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inosia e faavavau. Amene. O le a la le mea lea ua aumai i i po o lea e confirm mai i le Afioga a le Atua ma le upu a Tanielu lea e aumai i i? E faasino le upu lea o le momoe i tagata ua feoki. Amene. E oki le amio leaga, oki le amiotonu. Amene. E oti le tagata lelei, oti foi le tagata leaga. Ae o le aso lea o le faamasinoga e pei ona e faafofoga mai i le taeao lenei, lea fai mai Tanielu i fuaiupu e 10, fuaiupu e 2 mataupu 12, o lo o faapea mai ai Tanielu, e toatele foi e momoe i le efuefu o le eleele, latou te ala mai. Amene. O se toe fafagu ma o se toe faamanatu i le tatou aiga i le taeao lenei ma e faafofoga mai i le taeao lenei. Aua ne i o tatou manatu faapea i o tatou faia le amio leaga ina ia tatou feoki ma tatou feoki atu ai lava e tatou te le toe tutu mai. Leai, no. E toe aumai uma e le Atua, pei foi ona e faafofoga mai i le tusi a faaaliga lea na ou faitau atu ia te oe, e aumai e le Atua le tagata la na oti i le sami e toe aumai i le aso lea. Amene. O le a lava le tulaga na e oti ai, pe na e pule i lou ola, pe na e faasiokia se isi tagata, o a tulaga uma na na, e, na tatou faia i le, i le soifuaga ma le olaga lenei, e lilo i le vaaiga a tagata, a o le silasila a le Atua, e matua ati lava. Amene. E pei la ona fai mai ai le tusi a Tanielu i le taeao lenei, e toatele foi o e momoe, momoe e refer agai le tagata oti. E feoki uma a tatou. Faafetai i le Alii pe a faapea o se faamasinoga o na e te soifua mo tatou feola. A o le mataupu lea, le fuaiupu lea e 2, o lo o faapea mai Tanielu, e toatele foi o e momoe i le efuefu o le eleele. Fai mai lea ma le fasi fuaiupu lena e sau ai i lalo, latou te ala mai. Lona uiga, e toe feala uma mai lava ma toe tutu uma mai lava i le aso o le faamasinoga. Ia e malie la ma ia e... Amene. Ma ia tatou faatauaina le, le, le mea lea tatou te i ai, o lea mai le saolotoga ma le filifiliga saoloto o le tagata i le taimi lenei. Amene. A o le faamasinoga a le Atua, e leai se maka round luma o le faamasinoga a le Atua. No. Amene. O le Atua amiotonu, o le Atua fai faaiuga amiotonu. E pei ona tatou taulagia le upu lea sau le Afioga Paia a le Atua. Fai mai, o le Atua e le o se tagata e pepelo ai po o se atalii o le tagata e fesuisuiai ai lona mafaufau. Aleluia. Aua foi a fetalai le Atua i se mea, e mafaufau lelei le Atua, ma toe fetuutuunai le, le finagalo o le Atua, ona o le upu lea fai mai, e faasili e le Atua lana upu. Amene. O le upu la lea la a fetalai ai le Atua, e le mafai ona toe foi fua mai le upu a le Atua, seiloga e a? Seiloga e faataunuuina le mea la ua finagalo i ai le Atua. E le pei la le Atua o le tagata. O le tagata e talanoa nei o taeao ua sui. Amene. O le upu e talanoa ai nei o atu ua sui. Amen. A o le Atua, e mafaufau lelei le Atua ma lana upu o lea la a fetalai ai. Aisea? E le toe foi fua mai le upu a le Atua. Amene. Seivagana ua salamo le tagata ma foi atu i le Atua, ona ou iloa lea o i ina faatoa mafai lea ona toe a, ona toe liuliu le finagalo o le Alii. Amene. Aleluia. E pei la o le upu lea e sau ai i le tusi a tatou faitau tusi i le taeao lenei. O lea e faapea mai Tanielu, o e na amiotonu e a, e tutu le ola e faavavau. A o e na amio leaga ma le ma e fai mea leaga ma mea inosia, e toe tutu, ae toe tutu le faasala. Amene. E le o se tau faafefe po o se tau faamatau, Leaga o le upu a le Atua lea e sau ia e tatau ona tatou be aware ai, aisea? Ona o lea e agai mai. Amene. O lea tatou te faatalitali uma i ai. O lea e agai mai le aso o le faamasinoga a le Atua ma le aso tele o le Alii, tatou te tutu taitoatasi ai i luma o le nofoa faamasino. Amen. E le mafai la ona sau lau faifeau pe sau ou matua pe sau lau tiakono e sau e kava oe i luma. No. E te tu lava oe mo oe. Amene. E tau leai foi ni molimau i le aso lea o le faamasinoga e molimau ai oe pe faapei mai lau amio pe faapei mai mea sa tatou faia. Aisea? O le Atua amiotonu. Silafia e le Atua mea uma. E le pei o faamasinoga a le lalolagi lea e i ai i le taimi nei, ua fia sefulu molimau ae le faamaonia. Amene. Talau atu lava molimau ma avatu, e le taitai lava faamalieina. Ae a tatou o foi i tua o le feagaiga tuai, i le faamasinoga i le nuu o Isaraelu, lea e faapea mai ai, a, a maua se tagata o faia se amio leaga po o se amio le tatau, e faamaonia ia, e molimau e toalua po o le toatolu. Lua, tolu molimau faamaonia le, faas, le, le solitulafono i tua o le feagaiga tuai i le, i le nuu o Isaraelu, maua le faaiuga. A o le a le taimi lenei? Toeitiiti uma le itumalo e fai molimau e le e le maua se molimau se amiotonu. Ua. Amene. Aleluia. Ae ao foi ona tatou iloa, o le faamasinoga tonu a le Atua, e leai se, e leai se isi e tu ma tete'e i le faamasinoga a le Atua. Aisea? A, a se fetalai lava le Atua, e sao lava le faamasinoga. A o le faamasinoga la e i le lalolagi nei, E i ai le taimi e sese ai le faamasinoga. A o le upu a le Atua, fai mai le Atua, e malaia le tagata na te a faapiopioina le faamasinoga. Amene. E le o se upu la le failauga po o se upu a se isi tagata. O le upu a le Atua. A faapea la o lea foi e ke i galuega ia faafaamasino, a faapea o e faapio se faamasinoga, ia e iloa lelei le upu a le Atua lea i, e pau foi la i luga ia te oe le mea lea. Amene. Amen. Ioe, sao ai Mikaele. Ua na o faamasinoga apili lea ua ke. Haleluia. Ae a oo mai la le aso lea o le Atua, o le aso o le faamasinoga, E leai ni au toe fesili ma ni au toe apili ma ni au toe ae fai i luma o le Atua i le aso lea. Viia le Alii. Talofa atu lau susuga i le faafeagaiga o Loapu. Malo mafuta mai, aemaise foi lau susuga Valo Pousima. Viia le Alii. O lea tatou te talanoa i le, i le, i le mataupu lea o le puapuaga, ia ma le taimi o le faamasinoga a le Atua. Ia ma ona po e gata ai ma le taimi ua tatou i ai, tatou te liloa. Ae pei o le auga ma le faamoemoe o le polokalame lea e talanoa atu ia te i tatou i le taeao lenei, tapena ma sauni i so o se taimi. E le faapea e te e le gata lou tapena i le aso o le faamasinoga, a ia e tapena i taimi uma e te alu ai i so o se mea. Aisea? Aua e te le iloa pe ou te alu atu i le ou oti mai ai ole. Amene. Le iloa pe ou te alu atu i le tafa o le paka alu atu ou oti mai ai o. A o le fesili, a ou oti mai la i mea ia pe faatauvaa le vaai a le tagata, ua ou tapena? Aua e le faapea ua oti ona toe aumai lea o se isi ola ia te au. Leai, e tasi lava le ola o le tagata. E le toe i ai se isi ola. Ae pei o lea fai mai le Afioga a le Atua ma le upu a Tanielu. Amene. Le faapea mai ai, e toatele foi o e momoe. Lona uiga, e refer i tagata feoti, e feoti uma lava tagata. Pei foi ona ou faasoa ia te oe i le taeao lenei, e oti le tagata amio lelei, oti le tagata amio leaga. E oti le tagata amio tonu, e oti foi le tagata amio le tonu. E oti le tagata gaoi, e oti foi le tagata e le gaoi. A o le aso la lea o le Alii, e toe aumai uma ai lava e le Atua i luga tagata ia. Amene. Aisea? O i o le a matua sasaa ai le toasa o le Alii. Ma o le aso la lea matua tatou vaai loa i le toasa o le Alii. Ona o lea lava tatou te eva i le laufaumalu ma tatou faapea ane, se o le Atua o le alofa tunoa. E moni. E moni lelei le tatou tala lena. O le Atua o le alofa tunoa. A ia tatou iloa, o le a le alofa tunoa o le Atua, a i ai lona toasa. E muamua le alofa tunoa o le Atua, ae mulimuli mai lona toasa. O le a la le umi, o le a la le va o le alofa tunoa o le Atua ma lona toasa? E oo mai lava le toasa o le Atua. Amene. Aleluia. A lea la e fai mai ai i le tatou mataupu i le taeao lenei, lea faapea mai ai ia Taniela. E toatele foi o e momoe i le efuefu o le eleele, latou te ala mai, o isi i le ola e faavavau, a o isi i le faalumaina ma le inosia e faavavau. Aleluia. Amene. Lona uiga, o tagata ia e mulimuli ma tagata latou te faalogo ma o latou faia le upu a le Atua, a oo i le aso e faamasino po o le aso o le faamasinoga a le Atua, e toe kukū mai latou, e toe kukū i le a? E toe kukū i le ola, le ola e faavavau. O a ni mau mea tatou te i ai i le lalolagi, e tasi lava le faamoemoega, ma e tasi lava le laasaga e ao ona ona tatou tulimataina ma ia tatou ma ia tatou naunau i ai, seia tatou ulufale atu ia i le Malo ua leva ona taulagi mai e le Atua. Tatou ulufale atu i le ola e faavavau ma le matagofie o le Ierusalema fou o lo o taoto i totonu o le Tusi o Faaaliga ua uma ona tapenaina e le Alii mo e alolofa ia te Ia. Amene. E le faapea la e le o se alofa o le Atua i tagata ia ua faa ua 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 amioleaga po ua leai. E fea lava mea a le Atua. Ona o tatou i le lalolagi nei a e avatu i le tagata e maua mai si au seleni ia ona faasao mai lea i si mea lea. Amene. E le tautala sao lava ma le upu a le Atua e avatu ia te oe i le taeao lenei. Ae foi le tagata lea e maua mai se mea i ona tuu lea o le mea amiotonu, po ua tuu le faaiuga e tatau ona fai, a ua base lau faaiuga agai i luga i le mea lea e maua mai. Amene. A o le faamasinoga la a le Atua, e le faapena. Amene. O le tagata lava ma si ona taui. O le mea na tatou lulu, sauni tatou toe selesele i ai. Aleluia. Lea la e fai mai e faapea le upu a le Afioga a le Atua ma le upu a Tanielu, ona o le tagata lea o Tanielu o se isi, o le isi lea tagata na matuai faaali ai le Atua i totonu o Papelonia i le taimi o le tafeaga o Saiuta i totonu o Papelonia, o i na matuai faaali ai le Atua. Faaali ai le Atua i miti a Nepukanesa ma le faauigaga o miti a Nepukanesa ma faalepo a le tupu lea, e faatatau agai i le taimi o le iuga po o le faamasinoga mulimuli a le Atua i le lalolagi lenei. Amene. Lea foi la ua toe galue le Atua ma toe faaali ia Ioane i le motu o Patamo, le feau lava lea tasi na tuu ia Tanielu. Amene. Ea, o a mai lau tapenaga? O a mai le tatou tapenaga? Po o le mea ea ua tele na tatou tapena i le itu faaletino po o mea ua i ai i le lalolagi lenei? Ai galo ia te i tatou le mea lilo lea i totonu ia te i tatou, o lea e galue mai le Atua ma faamalosia o tatou loto, ma faapena ona augani mai le Agaga Paia e tuai e, e galue atu le Agaga Paia o le Atua ia te oe. E le o tuulafoaiina foi tatou e le Atua i taimi uma ma aso uma tatou te o ai, e le tuaunoaina oe i le Agaga Paia pe a faapea e te faatagaina le Agaga Paia o le Atua i lou loto. Amen. Lea la e fai mai ai le tatou tusi i le taeao lenei, e le gata la e toe tutū uma tatou. O fea le mea na e pule ai i lou ola? Ia e sauni i le aso lea e toe aumai ai oe e le Atua. Amene. A faapea foi na e fasiokia se isi tagata e oo mai i le taimi nei e le i maua le tagata lea, ia e sauni i le aso lea, o le aso lea e taui ai oe e le Atua. Amene. Amen. O a mea uma na tatou faia i le lalolagi nei e lilo le vaai a le tagata, a o le silasila ma le, ma le, ma le, ma le vaai a le Atua, e leai se mea e lilo. E pei o le mumu totoa o le la lele pe a tu, pe a tu sao le maka le la, faapena uma le silasila a le Atua i mea uma, e leai se mea e lilo. Amene. Po o le a la lou gagāina o se mea ua le mafai ona e faaali i le lalolagi, aua o isi ia manatu o tagata i le lalolagi nei, faapea na gā mai mea ia i le lalolagi nei ina ia faasaoina ai latou. Ai loa, e sili atu le faasalaga a le Atua la e faatali mai mo faasalaga o le lalolagi lenei. Amene. Faasalaga a le lalolagi nei ua na se faasalaga e tau na aoai ai tatou. A o le faasalaga la e faatali mai mo le Atua, o le a? O le afi. Amen. O le a le mea e tupu i le, o le a le mea Amene. O le a le faasalaga la e faatali mai ma le Atua? O le afi e faavavau ma le keio e faavavau. E ave ma lafo i ai tagata le faalogo ma tagata tagata ia e faia ituaiga amio faapenei, e te, e te ee mai lava la i o, a la e lava e mumu saesae i luga le afi. O le, o le faaiuga lea lea ua tamau e le Atua. Po o le faaiuga lea lea ua aumai e le Atua mo tatou, e tatau la ona tatou a? O le a le mea e tatau ia tatou? E tatau tatou fefefe. Amene. Ae a faapea la na tatou te le ano i ai i le faaiuga ma le mataupu lea ua aumai e le Atua, o le lalolagi lenei e faafanoina i le afi kena. A faapea la e te le o manatu mamafa i ai i le mea lea, ia e sauni la i le aso lea. Amene. Tatou sauni ai i le aso lea. Ano le isi pei e faaataata lafoga pei e le manatu mamafa i le vaega lea. Pei manatu mama ma pei e pei foi lele e leai sona, e leai se uiga ia te ia. Ae faatoa tatou lagona lava le tiga ma le faigata i le aso lea. Amene. Ia, sau ai lea o le upu foi lele, e alu atu ia Iesu, fai mai Iesu, ou te le iloa oe. Amene. Alaga loa Iesu e na ou faia vavega, na ou faia, na ou faamaloloina mai i lou suafa. O lou suafa na matou tutuli ai kemoni. Fai mai Iesu, alu ese. Aisea? Ou te le iloa oe, o le fai lea amio leaga. O le taimi nei e tapena ai tatou, ou te le iloa po o le a le lagi a le Atua i lou soifua. A o le finagalo foi o le Atua i sou ola. A o le a le auga ma le faamoemoe o le tatou faiga kerisiano ma tatou pepese o le au kerisiano ma tatou pepese ua tatou faaolaina ua tatou talia Iesu, a o le fesili, ua tatou sauni? Amene. Ua tatou sauni? O le a le taimi e valaau mai ai le Alii, o le a le taimi e tutupu ai se faalavelave faafuasei ia tatou, tatou tapena i so o se taimi. O le a le taimi e tupu mai se faalavelave pe lavea se taavale, o le a se vaega o le lalolagi lenei e afaina ai lou soifua ma lo tatou ola, a ua e alu tapena ma tatou o sauni. Amene. Aleluia. Fai mai lea ma le upu, fuaiupu le 3 i. Fai mai, e faatusa la le tagata lea i le fai mai ai ia le perofeta o Tanielu. Fai mai, o e popoto foi, e fepulafi i latou faapei o le pupula o le lagi. O i latou foi ua faaliliu ai tagata e toatele, ia amiotonu, e pei o fetu i latou e faavavau faavavau lava. Vaai la le manaia tele mo le olaga molimau. Amene. O le isi lea vaega lea e talanoa mai ai Tanielu, fai mai, e avea oe e pei o le pupula o le fetu. A faapea o oe o le tagata molimau, ua i ai ni agaga ua liliu ia te oe, tumau ai i ina. Aua ne i toe maluelue oe. Aisea? Ona lea mai i le Afioga a le Atua ma faapea mai Tanielu, o e popoto foi, e fepulafi i latou faapei o le pupula o le lagi. Amen. E le gata i lena fai mai, o i latou foi ua faaliliuina ai tagata. A faapea o fai oe ma molimau iā Iesu, ua i ai ni tagata ua liliu ia te oe, ua i ai ni tagata ua faaolaina ia te oe ona o le mau iā Iesu Keriso, amuia oe. Aisea? A lea? Amene. E le gata fai mai, e fepulafi i latou faapei o le pupula o le lagi. O i latou foi ua faaliliu ai tagata e toatele, ia amiotonu. Amene. O le tatou galuega la lea e fai, e tatou te molimau atu Iesu, ina ia liliu ai tagata e le o malamalama i le faaolataga, ina ia amiotonu i latou. Fai mai laia, o oe lea e te molimau, e pei lava o le lagi le pupula o oe. Lua, fai mai ea, fai mai, e pei o fetu i latou e faavavau. Mai e avea oe ma fetu. Amene. E avea oe ma fetu o le lagi. Aka se manaia. Aleluia. Ae taumafai la ke talanoa i le suafa o Iesu, a liliu, le tiofa fai mai le Afioga Paia a le Atua. A liliu se agaga, a liliu se agaga se toatasi, e olioli agelu e afe i le lagi. Oh, ka ni agelu. Ae a lua la ua agaga e liliu, maua ma talia le faaolataga, ua fia agelu ua fiafia, ua 2000. Aka ni agelu. A le gata lena lea ua aumai i fai mai, e le gata e pei le pupula o oe le pei o le pupula o le lagi, ae ua faatusaina oe, po ua taua oe o le a, o le fetu e faavavau. Amene. Aleluia. Ai le manaia. Viia le Alii. Faafetai lo ta loto i le Amen. Faafetai lotoloto i lenei galuega tele. Ea, toatele i latou e momoe. Amen. Aleluia. Amene. Popoto. Aleluia. Sao lelei. Viia le Alii. E pei lava ona ou fai atu ia te oe, e ao ona tatou tapena mo tatou sauni i le aso tele o le Alii. E toatele lava la tagata o la e mananao ia taunuu mai ia le aso o le Alii. A o le fesili la ia te oe ma tatou, ua e tapena i le aso o le Alii? Ua tatou tapena i le aso tele o le Alii? Amen. Mai o le aso lea e fiu ai le, sola ai le toa e le lavalava, e sola ai le toa e leai se ie. O ai ala tagata malosi ma le tagata fia toa e lea i ai, o le aso lea, le aso lea e sola ai, matua uma le fia ulavale ma le fia toa. A o le aso foi lea foi mai ai, e aveese ai e le Atua le oti. Ke fiu e ke toe fia oti ua e le oti. E ke fiu e toe alaga i papa e mafuli mai, ua leai se mea e toe mafai ona toe aumai, e se ua taofi uma e le Atua mea uma. Ae se i a? Ae se i tali le toasā o le Atua ua leva ona onosai le Alii. Amen. Ae tago foi la e tuu mai totonu o lou aiga ma tatou aiga i le taimi nei. Amene. Aleluia. A, ogoso, a faapea onosai, onosai soo lou toeaina iā oe, pe onosai soo lou tama i te oe, o le a le mea e tupu iā oe? O le fue loa oe. Amene. Amene. A fai atu lava lou tama e te le faalogo, fai atu lava lou tama, fai atu lava lou tina e te le ano mai i le mea le fai atu, ma le faatonuga le fai atu, o le a le mea sosoo? Paka loa. A, pe fue loa. Amen. Ua, ia, amene. Pe se faatusatusaga na i le olaga o tatou i totonu o aiga. Tago le Atua mai le itu faaleagaga, ua faafia ona onosai le Atua. Amene. Aleluia. Ua faafia ona onosai le Atua i a tatou amioga ma a tatou mea o fai. Amen. Aleluia. Ana o se Atua o se tagata ua leva ana na uma tatou. Aleluia. Amene. Ioe. Ana o se Atua o se tagata ona o le Atua o ia o le agaga. Ana o se Atua la o se tagata. Ae. Ua leva foi na maua le afa o tatou. Ae vaai o le Atua faapalepale, o le Atua onosai, o le Atua na te a? Na te alofa. O le a la tatou faaletonu ma o tatou uiga ma mea o lo o tatou faia i le lalolagi nei, la e lava papale lava le alofa faapalepale o le Atua. Aisea? Tele le avanoa lea e aumai. Amene. Tele le avanoa lea e aumai mo tatou. A fai mai la le Atua i le mea e fai, e tatau ona tatou a? E tatau ona tatou usitai e fai le mea la e fai mai ai le Atua e fai. Ae le o le fai mai o le Atua e fai le mea lea ae tatou le usitai ma tatou le faalogo i le Alii. O le a la le tali o le mea lea? O le iuga la lea ua tatou agai i ai. Amene. O le iuga lea ua agai mai ia tatou. E leai se isi mea o lo o tatou agai atu agai i ai. O le tatou agai ma le tatou atu agai ai i le lalolagi lenei, o le aso o le faamasinoga ma le aso o le faafofoga. Amene. Le aso lea e te iloa ai ai i le faatamala ma le le tapena ma le le sauni o tatou, pe a o le aso lea. O le aso lea e te fiu e te toe tagi. Amene. Aleluia. O le aso lea tatou te toe fiu tatou te toe fetagisi, pe uma ou loimata, o a ituaiga loimata o ia te oe i le aso lea, e le toe talia e le Atua. Aisea? Oni e tasi lava le upu a le Atua e le lua. Amene. E pei foi ona ou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei. Tatou lalo, taga e faapena lou fetuutuunaiga o mea e tutupu i totonu o lou aiga ma lou lotoifale ma totonu o lou nuu ma lou itumalo, taga e aumai le itu faaleagaga. Amene. E i ai taimi e te tagi ai pe a faapea ua faasala oe le nuu, ma e talia oe. A o le aso lea o le faamasinoga a le Atua, e no excuse. Aleluia. No excuse. Leai ma se tatou toe excuse i luma o le Atua. Aisea? Ua fia tausaga talu ona fai mai le Atua. Tago la e fua agai i le umi o lou soifua la i ai i taimi nei ma le taimi na fataualaga ma faamanatu mai ai e le Atua ia te oe le mea e tatau ona fai ma le mea e tatau ona tatou faia. Ae tatou faataligatuli ai i le upu a le Atua. Tatou te le ano lava i le upu a le Atua, ua pei o se mea goa ia tatou le upu a le Atua. A o le fesili, o fea e aumai ai le ola ma le malosi o le tagata? O le isi vaega lena o lea ou te fia, ou te fia faasoa ia te oe i le taeao nei. O lea tatou te fili, lea tatou te tafili saunoa i mea ia tatou te i ai, a o le fesili la a le failauga i le taeao nei, o fea lea e aumai ai le manava a oe lea ma le manava a au lea tatou te manava ai i lea taeao ma lea aso ma lea aso? O le ola ma le malosi e aumai, o fea e aumai ai? O fea le mea lea e sapalai mai ai? Amene. E aumai e le Atua. E ke ala i lea taeao ke faalogo atu ua fou lou manava, fou lou malosi. Aisea? E ke moe le po ae aumai agelu lomi lou, lou tino. Ke moe le po ae kuli mai e le Atua le agelu e laku se e lomilomia le tino o si ou atalii na ua alu le aso o faigaluega. Amene. Ia, a e moe foi, ia, sau, sau agelu aku e lomilomi le tino o si ou atalii na ua alu le aso fealuai solo i le maketi e leai se aoga. Amene. Aleluia. Vaai, e le tuulafoaiina e le Atua. Ona e a? O le Atua alofa. E alofa le Atua i le tagata amiotonu, e alofa foi le Atua i le tagata amioleaga. A o le a le mea la e tuu mai e le Atua? Tele le avanoa lea e aumai. Tatau ona tatou salamo mo tatou foi. O le ai, o le isi lava lea vaega pito sili ona taua i le soifua ma le olaga auauna o le tagata, Salamo. Faatalofa atu faletua ia Maioa, faafetai le mafuta mai lenei taeao, viia le Alii. Oh, bless. Viia le Atua, faafetai lava mafuta ma le tatou polokalame. Viia le Alii, alofa atu. Amene. Ae pei o lea tatou i ai i le faasoa o le taeao lenei. Ah, aleluia. O lo o faapea mai ai Tanielu i i le mataupu lea, a faapea o gai ke faia le galuega o le molimau ma e faaliliuina tagata i le Atua, e le gata la lea ua faatusa oe pei o le malamalama o le lagi, ae fai mai avea oe ma feku. Ah, ka le manaia. Ah. Avea oe ma star. O le a le faapalagi o feku? O le star. O i ina lea e mafua mai mea ia o star shirt, ah, o mea na e faapena, o le feku. E avea la ma oe ma feku, fai mai le upu lea e sau ai i. E le gata na avea oe ma fetu, e avea oe pupula pei o le lagi, ae avea oe ma, ma feku e faavavau. Oh, ia le Alii. Amen. E avea la tatou ma feku, ma avea tatou pei o le pupula o le lagi. A, ona ua, ua tatou faaliliuina tagata i le Atua. Amene. Aua laga e manatu mama i le mea na o le molimau. Aleluia. E taua tele le molimau. Aleluia. O le a se molimau a le Atua i le lalolagi lenei? O le a se molimau a le Alii i le lalolagi? E mafai ona e tali mai i luga e test mai, pe ke tago e komeni mai. Amene. O le a le molimau a le Atua i le lalolagi nei ua tatou i ai? Amen. Aleluia. O le molimau a le Atua i le lalolagi nei, e ala i lona, e ala i lona alo Iesu Keriso. O le molimau lena a le Atua. E faaali ai le moni ma le faamaoni o folafolaga a le Atua na fai o i le taimi o le ina ua agasala le uluai tagata, na folafola ai e le Atua i o le a? Le tama o le a sau e tuimomomo le ulu o le gata. E le i faatali la le Atua se i faapea se i tau sue, na folafola e le Atua i o ia Satani, o le a fanau mai la Iesu, e sau e paka oe. Aleluia. Sao lelei mai o Iesu Keriso. Amene. Aleluia. Viia le Alii. O Iesu Keriso. O le molimau lena a le Atua i le lalolagi lenei. A o le a se tatou tali atu i le Atua e tusa ma le mea o lo o taoto ai le manaoga o le Atua ia tatou? O le manaoga o le Atua, pei o le upu a Iesu na fai ona soo, ia outou o atu e fai nuu uma lava ma, ma soo. E tatau la ona tatou o e fai nuu uma ma soo, papatiso i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a? O le galuega talai. Pe tasi lava pe lua ni auaunaga e faaolaina, ola. 2000 agelu, tolu agaga faaolaina, fia, 3000 agelu. Oh, a faapea la 10 au tagata liliu i le Alii. Ola. Matua. Ua paki lima ma faataupaki agelu i le lagi. Tagu lea o le agelu mai, tuu oe i, star la lea. Amene. Aleluia. Viia le Alii. Ko le agelu fai mai ia, o oe la lea pei o le pupula o le lagi, faapipii oe i. E oo atu la i le aso o le faamasinoga, ae te alu atu, la le mau mai lou igoa i luga i o. A lea la fai mai ai i i le tusi lea pei ona tatou faitau i le tusi o Faaaliga, a, le Faaaliga lea e 20 lea na ou toe faitau atu ki oe. E tatau lava ona ou faamamafa atu ia te oe le mea lea. Aga o isi pei e, pei e manatu mama i le mea lea. E pei e noa foi lele i le latou faalogo ma le latou... A ia iloa, e moni lava upu ia o le Afioga a le Atua, ma le faaaliga na ave ia Ioane i le motu o Patamo, ina ia faailoa mai ia te oe ma au, tausaga nei ua tatou i ai, o tausaga e gata ai. Aua a na i ai se isi peresona o le Atua i tua atu o le Agaga Paia, ona ou faapea atu lea ia te oe, e le i taitai uma le lalolagi. O lea ua tatou i ai i le peresona lona tolu o le Atua, o le Agaga Paia, o Ia la lea e fesoasoani ia tatou. O le mea la lea e fai mai ai i pei ona ou talanoa atu ai ia te oe i le mea lea, ia tatou taumafai ina ia tatou olaina le amiotonu a le Atua i aso uma. Ia tatou taumafai ina ia tatou talai atu ma o tatou molimau atu. Aleluia! E le gata i lea, ia taumafai ina ia tatou tatalo, tatalo le isi mo le isi, ia e tatalo mo le ua tuuina atu e le Atua i lou loto e te tatalo ai. O le a le manaoga la e moomia? Ua faaali mai e le Atua e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou, e te tatalo mo le manaoga o le tagata lea. E le sau la le tagata la tau mai te oe le manaoga, a lea galue mai le Agaga Paia o le Atua, pe faaali atu le Agaga Paia o le Atua ia te oe, e ka tatalo mo le manaoga o le tagata la i o, po o fea le atunuu la e moomia ai le manaoga, la e faaali mai e le Agaga o le Atua e te tatalo ai. Aleluia. Ae pei la le vaega lea e pei ona ou faamamafa ia te au le fuaiupu lea. Aleluia. Le faapea mai ai le tusi lea Faaaliga, e fai mai Ioane, na ou iloa foi o e na oti, o tagatanuu atoa ma alii, o tutū i luma o le Atua, ona fofola lea o tusi, ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola, ona faamasinoina ai lea o e na oti i mea ua tusia i tusi, e tusa ma a latou amio. Amene. Kau vaai la i ai. O a mea tatou te faia i le lalolagi lenei, o a foi computer ma laptop ia tatou te faamaumaua ai mea nei, e le taitai tutusa ma le, ma le, ma le computer a le Atua la e nofo ma le Atua i luma o ia i le taimi lenei. Mai lava le taimi na e soifua mai i le lalolagi nei ma tatou fagagau mai ai i le lalolagi nei, o i ina na amata ona, o i ina na amata ona, o ina na amata ona faamaumau mai ai e le Atua lau savaliga. A le te faalogo mai ai, a le te faafofoga mai ai. Amen. Mai ona fofola lea o tusi, ua fofola foi ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola. O le uiga, e tele tusi. Amen. Aleluia. Ona fofola lea o tusi, e tele tusi. Le iloa po o a ngā mau tusi o ke le iloa. Ae kasi lava le tusi lea mai ai i, o ke fia faatauaina. Mai ona fofola ai lea ma le tasi tusi, o le tusi lea o le ola. Amene. O le tusi la lea o le ola, le tusi o lea tusi ai lou igoa. E le aoga la le tatou toaaga toaaga i le loto i tausaga e tele ma tatou faia mea i le Ekalesia ma mea uma o lo o faatonu mai tatou. Ae oo atu i le aso lea e valaau mai ai le tusi o le ola, ua e fiu e sue lou igoa, ua leai se igoa. Amene. Ua fiu, ua fiu tatou e sue le igoa, ua leai ni tatou igoa. Ua uma le tusi, ia, alu atu ma le faavaa o le tusi. Amene. Ua leai, e oo le faavaa o le tusi, matuai leai lava ma se igoa tatou e maua ai. A o le olaga atoa ma le soifuaga o tatou na i le lalolagi nei, e le misi se lotu. Amene. E le misi se lotu, e le misi se folafola, e le misi se talai atu. Amen. A le a le mea lea e naunau mai ai le Atua? Ia tatou olaina le amiotonu a le Atua. Amen. Ia tatou olaina le amiotonu a le Atua. Ona o i le fai mai ai ia, ia le fuaiupu lea e 10 ma le, i le faaaliga lava lena e 20 fuaiupu e 13, mai ua avea foi e le sami e na oti sa i ai, ua avea foi e le oti ma Seoli e na oti sa i ai, e taitasi foi i latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Amene. O fea la le mea na e te oti gagā ai? O le a le ituaiga oti na e oti ai i le lalolagi lenei? Ia e malie, lea ua e faafofoga i le upu a le Atua, o le aso lea o le faamasinoga a le Alii, e toe aumai uma ia tatou. A faapea foi na i ai se tagata o lou aiga ua e fiu e sue ua le maua i le taimi lenei, ae po o fea se mea o i ai, po ua oti po o fea, o le aso lea e toe aumai ai e le Atua i. Amene. Aleluia. E le gata fai mai, e taitasi foi latou ma faamasinoina e tusa ma a latou amio. Fai mai le Fuaiupu 14, ua lafoaina foi le oti ma Seoli i le lepa afi, o le oti faalua lea. O le fuaiupu la lea ou te fia faamamafaina i le taeao lenei pe taulai ai le manatu autu o le tatou polokalame i le taeao lenei. Fuaiupu 15 lea, ia e aware i ai. Amene. Ma ia matuai o tatou galulue agai ai. Ma ia matuai o tatou faatauaina ma ia e mautinoa, o lou igoa lea ua i i le Tusi o le Ola. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Pale Pagaialii. Amene. Faafetai le mafuta mai lenei taeao i le tatou polokalame. Viia le Alii, alofa atu le Ekalesia. Amene. Ua mea le fuaiupu 15 lea sau ai i. Ai se tasi ua iloa ua le tusia i le Tusi o le Ola, ua lafoaina lea i le lepa afi. E le aoga le faifeau, faifeau ae sau le faaiuga e tofu i le lepa afi. Amene. E le aoga le lauga, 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 ae oo i le aso o le faamasinoga ae fia sue le tusi, ae fia sue le igoa i totonu o le tusi o le ola, e le maua. O fea le iuga? Lepa afi. A o i pei e base agai i ai se talatalanoa i le taeao lenei, ia tatou tapena i mea ia. A tatou auauna foi i le Atua, ia tatou auauna ma le loto atoa. Tuu i ai lou fatu. Amene. Aleluia. Te loa o le silasila a le Atua, e le silasila le Atua i le toatele po o le toalaiti. E le vaai le Atua i le toatele o tagata po o le toalaiti o tagata, ae a? E silasila le Atua i le mea o lo o taoto ai lou fatu ma lou loto ia te Ia. Amene. O le a le silasila a le Atua lea na ave ai Samuelu e tofofi mai le tupu i o fanauga a Iese? E le i silasila le Atua i le tetele o ni maso, e le faia e ni maso le galuega. Amene. E fai le a? E fai lou loto ma le mea ua aumai e le Atua ia tatou e taitaifolauina ai le tatou valaauina ma lo tatou ma lo tatou galuega ua tuu mai e le Atua tatou te galulue ai. Amen. O ai na tofi? Ua na vaai Samuelu i tagata nei na fanau ua e malamalama i le tala. O ni tagata tino lelei ma ni tagata masomasoa. Ae fai mai lava le Atua, Samuelu, e ke vaai i fafo, e ke vaai i le tino, e ke vaai i maso. A o au, e le aoga le tetele o maso ae laitiiti le fatu. Amene. Aleluia. Ona e le faia i mea ia le galuega a le Atua. E fai mai le mea la i totonu o lou loto ma le faasinomaga a le Atua ia te oe. Amene. E le faia la i se atamai po o se poto o se tagata, ae faalagolago mea uma e ala i le taitaiga a le mana o le Agaga Paia o le Atua. Feagai ai, fai mai le Atua, na i ai le tagata na e le i ai i ina, le tagata na e fai ma tupu o Isaraelu. A lea na toe fesili lava le faitaulaga, o ia lea na toe fesili lava ia Samuele, atoa mai le fanau, mai toe a o Tavita, valaau e sau. E le mafai ona vagavagaia le laoai seiloga e taunuu mai le tagata na, o le tagata tonu lena ua filifilia e le Atua. Ae sue mai, na le fai maumaga mai o le pa mamoe. Amen. Aleluia. E sue mai Tavita la ea, la e leoleo mamoe. La le ua masani ma leo o mamoe. Talanoa mai le mamoe ae talanoa i ai Tavita. Fai mai lea o le Atua, tu i luga faauu. O le tagata lena e fai ma tupu o Isaraelu. Aleluia. Ioe, e le o le maso. E le o le malosi e fai ai le galuega. Fai mai lava le Tusi a le Afioga Paia a le Atua, se e le o le malosi, e le o le fikafika, a o le a? A o le agaga o le Alii. A ia te oe la le agaga o le Atua, o le a le vaaiga a tagata i lou tino ma mea e te i ai, ae a i totonu o le, ae a faapea o na ia te oe e faatumuina oe i le agaga paia o le Atua, E sili atu la le malosi na i totonu ia te oe pei o le molimau a Ioane. Amene. Fai mai ai Ioane Aposetolo, Sili atu le malosi o le i totonu ia te i tatou, nai le o le lalolagi. O a la taumafaiga a le fili ma le tiapolo o lo o agai mai e taumafai e lepeki lo tatou faamoemoe ma tuumaualaloina la tatou mau ma faaseseina i tatou le talalelei a Keriso? E le mafai ona maluelueina, aisea? E sili atu le tagata lea i totonu o oe. E sili atu le tagata lea i totonu ia te i tatou. O ai? O le Agaga Paia o le Atua na te faamalosiauina oe. O le Agaga Paia o le Atua na te faamalosiauina au i totonu, e le o fafo. Amene. Aisea? O mea taoto i totonu o lou loto, e atagia mai ai ou foliga i fafo. Amene. Aua a sau lava le faavaivai i lou loto, e faavaivai foi mea tatou te faia. Aleluia. Ae a malosi mea sau totonu o lou loto, e ala le taitaiga a le Agaga Paia ma le faasinomaga a le Atua i le mea tatou te agai ai, e te faatinoa foi, e matua strong. Aleluia. A lea pei ona faamalosi mai i le tusi lea o Faaaliga ma le mea na iloa i Ioane. O lau lea foi ia faamalosi i le tatou aiga i le taeao lenei, ia e taumafai ia e mautinoa ua tusia lou igoa i le tusi o le ola. Amene. O te taumafai foi au ia ia ou galue ma ia ou mautinoa ua tusia lou igoa i le tusi o le ola. Aua e le aoga le, aua e le aoga le matua patu'i o le lauga ma le tele o faamalosi ma mea tatou te faia, ae oo atu le aso o le faamasinoga o le Atua, o ia, ke fia faalogo se tala faapea le auauna leaga e ma le, ma le le, a, e ke fia faalogo se tala faapea. A o le focus ma le naunautaiga o oe lea e te ala atu i ai, o oe lava e te ulufale i le Malo e faavavau. A ua e alu atu i lea aso ua e faalogo atu o faapea mai Iesu, e auauna leaga e ma le le faamaoni. Ina ulufafo atu ia oe e tau fai tagi auē ma le lilivau o nifo, e te fia i ai? Tatou te fia i ai i le vaega lea. O au ia ou te le fia i ai. Amene. Ou te le fia i ai i le vaega lea. Aisea? Ou te le fia i ai i le vaega lea. Ou te le fia auai. Ma ou te le fia auai ai. Aisea? Ia ou mautinoa ma ou iloa, o lou igoa lea ua pipii, o au, e tatau ona e faapea, o lou igoa la e pito ai i luga. A, amene. Aleluia. Ia, amene. Ke tatau ona e faapea, o lou igoa la e pito i luga. Ia sau le lisi, o oe e muamua. Amene. Aleluia. Ia e malie foi lava ina ua i ai le isi tala na faapea ina ua ina ua sau le agelu fai i le i le toeaina, ia sauni o lea la e fai mai le Atua e te alu atu. Aumai loa le lisi, o le o le toeaina lea, e pito lava la i luga. A, fai mai loa lea le agelu i si tama lea, sauni, ua fai mai le Atua, o oe lea la muamua alu atu aua o oe le le sa le pito lou igoa i luga o le lisi. Fai atu loa le toeaina lea i le agelu, malie lau susuga le agelu, ae a pe a faapito au i lalo, aga lea e te sau nei ou te le i sauni. Ia fai mai loa le agelu i le toeaina lea, ua lelei, faatali atu, ae se i ou toe alu toe talanoa ma le Atua. Ae, ae sau loa le agelu ia fai atu loa le Atua i le agelu, alu e fai le toeaina, o lea ua sui le lisi, ua le amata mai i luga, ae amata atu i lalo. Amene. Aleluia. O vaega uma la ia, pe ke muamua, pe ke ogatotonu, pe ke mulimuli, tatou sauni so o se taimi. Amene. Sau loa le agelu fai le toeaina lea, malie lau susuga toeaina, ua fai mai le Atua ia te au, ua sui le tatou lisi, ua le amata mai luga, ae amata atu i lalo. Aleluia. Vaai la oe nei te i ua e faapea, o le a le vaega o le lisi na e te i ai? Pau o le mea, tapena. Tatou tapena ma sauni i so o se taimi, pe ke i luga, pe ke ogatotonu, pe ke, pe ke pito i lalo. A sau lava le valaau a le Atua o fea lava le mea e ke, o la e ke i ai, a ua e alu ma tatou o, ma tatou sauni ma tatou tapena. Aleluia. Aua tatou e faasamasamanoa i le taimi lenei. Se tuu ia mea a le lalolagi ia e fai talia e le lalolagi ia ma latou lapisi. Amene. A o oe o le tagata o le Atua, o oe o le tagata ua fanau fouina, o oe o le tagata ua faaolaina, ua tatou talia Keriso, fai mai lea o le upu a le aposetolo Paulo ia Filipi, ia tatou saili i mea o i luga. O a mea la i luga? La i ai le manuia. Tatou saili i mea i luga, o la e i ai Iesu Keriso. O mea na e tatau ona saili ai tatou aisea? E le fai le lalolagi nei mo tatou. Amene. Tatou te tutu taitoatasi i luma o le Nofoa Faamasino e pei o faamalosi taeao nei. Amene. E te tali lava oe i mea na e faia. E le tau molimau se isi ia te oe. E molimau lava le Agaga o le Atua lea ua leva ona galue le Agaga o le Atua i totonu o le lalolagi ma totonu o tatou Ekalesia. Amene. Aleluia. Amen. A oo foi le taimi e koli nei oe le Atua, o le a se mea ua finagalo ai le Atua e ala mai i lana auauna po o le a lava le mea i totonu o le Ekalesia, tago e fai. Aleluia. Amen. O kākou foi isi taimi o tele fai excuse. Amen. A fai aku fai mai, se o au lea ou te leo, se o au. Amene. Aleluia. Amene. A o le isi lea vaega e pei ona ou talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei, sauni ma tatou tapena. Amen. Le iloa pe uma atu le polokalame lea ae, ae valaau le Atua i se isi tagata lea e faalogologo mai lenei taeao. Tatou te le iloa le isi 2 minute po o le isi sekone lea i lumanai o le tatou, o le soifua ma lo tatou ola. Ae a valaau mai le Atua ia tatou, ma faapena ona faailoa mai e le Atua ia te i tatou, tatau ona tatou sauni ma o tatou tapena. O le a lava le taimi, o le a lava le itula, o le a le aso, o le a le taimi, o le a le minute e valaau mai ai le Atua, a ua e alu, o la e te alu, o la e te galue. Fai mai a le upu a Iesu i ona soo, Amuia lea auauna e maua mai e lona matai o lo o faapea ona fai. Galue. Galue mo le Atua. Galue mo le aiga. Amene. Aleluia. E i ai foi le Atua i totonu o le aiga. Galue mo le aiga, galue mo le Atua. Amen. Aua o isi foi talitonuga mai a e alu i le Atua ona e le alu lea e fai ni mea faleaiga. No, leai, se. Amene. Aleluia. Aleluia. O fea mea na amata mai ai le Atua? E le i amata le Atua i totonu o le Ekalesia, na amata mai le Atua i le fauga o le faatoaga. Amene. Na uma ona faia e le Atua le faatoaga, galue le Atua i le faatoaga, toto le Atua le fai, toto e le Atua le taamu, fai mai loa, Atamu, sau loa e nofo i i ma e ai meaai ia. Amen. Leai ma se galuega e tasi a Atamu na faia, na o le nofo lava ma ai. Ae a na usitai la Atamu i ina, e i ai la se isi mea e sili atu i tua atu o le mea lena na folafola muamua i ai e le Atua. Peitai, ua le faataunuuina isi folafolaga a le Atua na tuu e fai ia Atamu, ona ua ua le usitai ma le faalogo Atamu i le Alii. Amen. Ae pei o le tatou faasoa lea i le taeao lenei, tapena ma ia e sauni i so o se taimi. Faapena foi ona tatou galulue i le galuega ua tofia ai tatou e le Atua. Tatou faamaoni i le valaau ua valaauina ai tatou e le Alii. O le a lava le valaau ma le tofiga ua totofi ai tatou, aua ne i manatu foi i se valaau tele. Amene. Ia mea o valaau e valaauina ai tatou, e tofotofoina ai tatou e le Atua pe tatou te faamaoni. Aua le saluga foi lele o le falesa. Ia le faapea foi la, amene, se le faapea foi faatoa e faamaoni au i le falesa ina ua alu atu le faifeau. Leai, faamaoni i lou aiga, aua o mea e te faia i lou aiga, e te alu atu foi faatino i totonu o le galuega a le Atua. Aleluia. Amene. Aleluia. Faamaoni i so o se vaega o lo o e galue ai. O le isi lea vaega e pei ona ou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei, ia e tulituli, ia e tulituliloaina lava le upu lea ia e mautinoa, ia e soifua ma tatou ola, a ua e mautinoa, o la ua pipii lou igoa i le Tusi o le Ola. Amene. Amen. Tatou iloa la ua i o tatou igoa i totonu o le Tusi o le Ola. Aua ne i o tatou o masalosalo, aua ne i o tatou o taumakemake. Tatou o mautinoa ma i o tatou o talitonu. Ua tusia o tatou igoa i le Tusi o le Ola. Aua o lea e te faafofoga mai, se mea ina le manaia o le oo atu i le aso o le faamasinoga. Ke fiu e faalogo lou suafa ua leai se mea. Amene. Ke fiu e faalogo o tatou igoa ua leai se mea. Aisea? E ese le tusi la e tusi ai. Tusi o le a? Tusi o le faasala. E aso ia o tatou aoga e tuai atu e i ai le, e i ai le, e i ai le faiaoga pe i ai le po e tusia tagata tuai. Ia, tusi ai loa le tagata faasala. A tuai la le tagata, ua faasala. Faapena foi la pe a omai i totonu o le galuega ma le tu faaleagaga lea ou te talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, ia e usitai ma faalogo i le mea o la e fetalai mai ai le Alii. Tatou usitai. O le a lava le mea e finagalo ai le Atua i lou soifua ma lou ola, tatou usitai i le mea e fai mai ai le Atua. Aisea? Ona o i o le a sasaa ai le toasa o le Alii e pei ona molimau ai le tusi o Tanielu. Amene. Aleluia. Aua o lea e faapea mai ai Tanielu, o e popoto, ia e avea latou ma star. Ae le gata i lea, o tagata e faaliliuina agaga i le Atua, e avea i latou ma malamalama o le lagi, ae le gata i lena, e avea latou ma star, pe avea latou ma fetu. Amen. Aleluia. Viia le Alii. Ia pei o se tatou faasoa lena i le taeao lenei, ia ma le tatou mataupu e pei ona talatalanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Amen. Aua o isi ia vaega e pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, ina ia tatou iloa ma ia tatou mautinoa, o lo o i ai lava le Atua faatasi ma tatou i mea uma. Ia tatou iloa, Aua foi tatou te faatiga i le Agaga Paia o le Atua. Amen. Aleluia. A tatou faatiga foi i le Agaga Paia o le Atua, e move ese le Agaga Paia o le Atua pe a tatou a, pe a tiga le Agaga Paia o le Atua ia tatou. A ia avea oe o se fetu pupula, shine. Amene. Aleluia. O le fetuga e fia kulikuli a. Veve i po pe a ku nei i fafo e tilotilo ai. E ke vaai a le fetu e pito sili ana tele lona pupula, a e pupula malamalama. Faapena uma lava le mea lea ua tuu ai oe le tagata lea e te faaliliuina tagata i le Atua. E faatusa la le star na e matua pupula mai pei o le, oh, aleluia, pei o le moli o le ava, ioe, na, amene. Aleluia, amene. Aleluia, pei o le moli na e tu mai luga o le ava, ia e pupula mai ina ia faailoa mai ai e vaa ia e o atu i totonu o le ava, o le moli, o le ava le mea la e tu mai le moli. Faapena foi la tatou e faaliliuina agaga i le Atua. E avea oe ma star, star lapoa, ua piki a star. Ia ke vaai atu la i fafo i le pogisa pe alu nei tilotilo i fafo, oka se manaia o le lagi. Ae ese mai lava le pupula o le fetu na e matuai tele lava lona pupula. Amene. Ia avea oe ma se fetu ao pupula, ina ia e molimauina le suafa o Iesu, ma tatou molimauina le mau ia Keriso. Aleluia. Manaia le aso. Le aso o le faamasinoga, le aso e taui ai a tatou galuega. Amene. Aleluia. O i la la tatou iloa ai le tagata sa galue ma le faamaoni, ma le tagata sa galue fealoalofa'i. Amene. Aleluia. Amen. Ae pei o le upu lea a Iesu, a faapea la ua tatou mautinoa ma tatou iloa ua tusia o tatou igoa i tusi o le ola, Fai mai laia lea o le, o le upu a Iesu i le aso lea, a, le auauna lelei e ma le faamaoni, inā ulufale mai e le fiafia o lou Alii. E te fia faalogo i se tala faapena. Amene. Oka se manaia o lena faaeaea. Aisea? O le faaeaea lena a le Atua ua avatu ia te oe i lou tautiga, mo lo tatou tautiga. Amene. O le faaea lena a le Atua ua avatu ia te oe, O le sa e tautiga ona o le mau ia Keriso. Amen. Aua la tatou te faavaivai i lo tatou mau ma lo tatou talai atu, ona e a? Lea ua e faafofoga i le tatou mataupu ma le tatou faasoa i le taeao lenei. E matuai fiafia lava le Atua. E matuai faapaleina oe e le Atua. E le gata i lena, ae matua siitia oe e le Atua i luga. A le upu lea a le Atua. A le upu lea a Iesu. Se le auauna lelei e. Na ulufale maia. Amene. Ke fia faalogo se upu faapena. Ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Ina la kogo e matua happy faasolo atoa i mea uma e, ma e tilotilo ai, ma e mautinoa ai, ma e molimauina le faamaoni o le Atua ia te i tatou. Aleluia. Ia iloa, sauni, ma tapena, tatalo, ma mataala, e le o toe faigofie le vaitaimi lenei. Vaai lou aiga, Amene, aemaise si au fanau, pogi mai, puipui mai, le o toe moemoenoa le fili. Amene, sau foi le fili i lona malosi, a o le upu a le aposetolo Ioane, sili atu le malosi o le i totonu ia te i tatou, nai leo o lo o i le lalolagi. Amene. Tatalo i so o se taimi e te agai ai, fea lava le mea e te alu agai ai, tatalo, tatalo, tatalo. Tatalo mo lau fanau pe a tuua le fale mo aoga tamaiti, o galuega, ia e tatalo. Aisea? La e fealoaloai lava le fili pei o se leoga. E le o se leoga ae faapei, e fia pei i se leoga, ae le o se leoga. Amene. La e fealoaloai lava. E maua loa le cap, e maua loa le avanoa, alu moku loa le tiapolo. A ia tatou iloa mo tatou tatalo, o le tatalo, ia e fai ma auupega pito sili lea i le soifua ma le olaga o le kerisiano. Pe te alu i lau taavale, pe te nofo i lou fale, pe te alu faatau, pe te alu i le aoga, o fea lava le mea e te agai ai, tatalo. Amene. Tatalo gugu lava oe. Amene. La e te alu lava e te faatau a o lou mafaufau o la e tuu i le Atua. Fai au galuega e tonu faifaigaluega a o lou loto ma lou mafaufau e tuu i le Atua. Aisea? Aua e totonu foi o faifaigaluega e tele ina lavevea ai tagata ma feoti ai. A ia e iloa mo tatou mautinoa, fai lava le tuluiga o le lalolagi tatou te agai ai, o lo o i ai pea faamalumaluga o aao o le Atua i luga ia te i tatou. Amene. Ia, manatu o le tatou faasoa lena i le taeao lenei. Ia manuteleina foi le faaiuga o lenei vaiaso i uo ma e masani aemaise foi lea o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se, so o se atunuu ma so o se afioaga o faafofoga mai i lenei taeao. Ia mana le upu. Alu ma le mana le upu. Aiaina loto o tagata ma suo tosinaina e ala i le folafola ma le upu faauuina a le Atua. Aemaise foi i le tatou tino Keriso e faapena foi ona mafuta mai lenei taeao, e i ai pea le agalelei o le Atua i le tatou aiga. Manuteleina lenei aso ma lenei vaiaso. Le Atua, faafetai i lou agalelei ma lou alofa. Faaauauina le matou mataupu i lenei taeao. Matou tuuina atu ia te oe Tama e si o matou aiga i le lalolagi atoa, le tino o Keriso. Agalelei lau afio, o fea lava le mea o i ai, ia e faamanuia. O a foi manaoga o lo o taoto i totonu o aiga, o oe lava o le tali o faafitauli i so o se mea. Faamanuia le Atua, faamanuia i latou uma, faamanuia si o matou Malo, faamanuia le Ao o le Malo, le Kapeneta, le Palemia, o Ulu Matagaluega taitasi ma le loaloa o si o matou atunuu. E i ai lou agalelei. Faamanuia Isaraelu, o lou tofi ma lou faasinomaga. E i ai ou manuia i luga ia te i latou, poipoi ma leoleo. Faamanuia i luga le alaleo, Susuga i le CEO, Susuga ia Mike, faafeagaiga ia Mike ma le faletua ia Sarah. E i ai pea le vision ma le faaaliga e ala lava i lenei foi galuega e pei ona matou galulue ai. Ia viia oe lo matou Atua, natia le faatauvaa o le tagata, a ia matua siitia le suafa o Iesu. Ona o oe ua matou ole ma matou valaau atu ai. Amene, amene. Ia, Samoa, le tatou polokalame lena mo lenei vaiaso, toe tulitatao mai i le vaiaso agafua nei, a o lenei taimi, faatofa faasoifuaina. To God be the glory, forever and ever. Amen. God bless.